Sellar todo el borde con el fuego. El pétalo 4 va al frente del pétalo 3. Necesitamos cinta satinada roja, cinta satinada verde, tijera, encendedor, pistola para aplicar silicona, brocheta, papel delgado, cinta floral. Toma la cinta roja, con su parte satinada hacia afuera, doblar en 2. En esta parte cortar desde el centro hacia afuera en curva. Y en el otro extremo cortar desde 1 centímetro hacia afuera en curva. Así queda. Sellar todo el borde con el fuego. Dar forma por los lados. Y en la punta. En esta parte hacer un pliegue. Sellar con el fuego. Así queda. En total son 6 pétalos. Toma el papel delgado. Enrollar en la brocheta de esta manera. Observa que el papel se gira cada cierto momento. Pegar. Si crees necesario, agregas más papel y vas formando una pelota. Toma un pétalo, aplica silicona por la parte opaca y pegar en la base de la pelota. El pétalo 2, colocarlo al frente del pétalo 1. Unir sus puntas con una pequeña gota de silicona. El pétalo 3 va en medio de los pétalos anteriores. Aplica un poco de silicona para fijar. El pétalo 4 va al frente del pétalo 3. Aplica un poco de silicona para fijar. El pétalo 5 va en medio de los pétalos anteriores.
Aplica un poco de silicona para fijar. El pétalo 6 va al frente del pétalo 5. Aplica un poco de silicona para fijar. Colocar cinta floral en la brocheta. También puedes optar por pintarla. Haremos las hojas. Toma la cinta verde. Con su parte satinada hacia afuera, doblar en 2. Pasar fuego para sellar el doblez. En esta parte cortar diagonalmente. Y por este lado una pequeña curva. Sellar los bordes. Y pegar en la brocheta. Si te gustó el video, apóyame con un like, comenta, comparte y suscríbete. Hasta la próxima.